Aggressivi. Dai. Dai, dai, dai. de l'aprocio de na bice e de l'aprocio de n'altro. Oh, quela che vedo qui, poi pensavo de fare la stesa roba, ma poi se la pala xe bona, se gira, se la pala xe smentata, pasa, se tira dentro, se tira. subito. Palegi prima. Cinque. Sei. Dai, questa. Subito questa rice. Dai, oh! Subito, Tosi, dai! Adeso la vince. Sì, sì, sì. Andiamo. Dai, su. Adeso. Subito, raga, questa vince. Dai. Dai, Paolo. Dai, dai, chi? 6, 6. Vai! Vai, Ricky! Sei questa! Vai, eh! Sì, sì. Dai, segui, segui. Bravi, Laura, andiamo. Dai, subito! Dai, raga, questa! Sì. Vai, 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 vai! Legi prima, dai, dai, bravo. Sì. Dai! vai qua, a sinistra. Andiamo qua, dai. Ancora. E questa. Dai, andiamo. Andiamo, Lori. Vai, go! Dai, dai, su, su! Andiamo ragazzi, forza, attenzione, dai. Settore semiseconda. Dai, dai, dai. Dai, dai, questa, dai, dai. Xe la stesa fadiga, se te fasi 10, xe la stesa fadiga. Fate maleggio. Va ben, va ben, dai. Dai, dai, dai. Uno davanti, uno dietro, chiamate mia, non vi scoltate, Ma ci stiamo? Guarda di là che c'è, eh? Bravo.